Asina aki ku siman aki nos tin un bishita di trabou na Hulanda. E ta relashoná ku un hala nobo ku Fundashon Enseñansa pa Aruba, FEPA, a lanta, ku ta Volksuniversiteit Aruba George van Putten. E ta nombrá na nòmber di meneer Van Putten, fayesido direktor di Avondleergangen. E intenshon ta ku e siman aki nos a bin pa Skucha i mira eksperensiá di tur e volksuniversiteitnan di Hulanda kon nan ta drai. Pa asina ki e siguiente kalenderjaar nos tambe duna inisio na e proyekto aki. E ta un proyekto na unda ku nos ta bai konsentrá riba tres área, ku ta vrije tijd, vrije tijdbesteding i noodzaak di e pueblo di Aruba. Nos a bin ta hasi e kaba atrabes di Fundashon Enseñansa Aruba, pero e volksuniversiteit aki ta bira manera un sorto di inloophuis Di onderwijs pa tur persona ku kier un tweede of derde kans, pero banda di esei tambe ku den nan tempu liber of ban bisa un persona ku a baha penshun no kier hasi un kurso, anto den dia, merdia i anochi e lo por hasié tambe. Ja, wat we doen als vereniging, Cultuurconnectie is een vereniging van, van Volksuniversiteit, is we proberen onze leden met elkaar in verbinding te brengen, te inspireren en goede voorbeelden te delen. Dus we hopen dat de Volksuniversiteit Aruba, net zoals onze andere volksuniversiteiten in Nederland, in de andere gemeentes, met elkaar uitwisselen over wat werkt wel en wat werkt niet. Ik heb echt een hele goede indruk gekregen van de presentatie van meneer Vrolijk. Volgens mij is de Volksuniversiteit Aruba en FEPA een hele ambitieuze organisatie. Daar staan ze voor grote uitdagingen. Maar aan de ambitie en het enthousiasme gaat het zeker niet liggen. Nou ja, wat ik heel mooi vind aan de Volksuniversiteit Aruba is dat ze echt uit, op educatief vlak ontzettend vooruitstrevend zijn. Veel verder dan wij hier in Nederland. Maar ook in de samenwerking met andere doelgroepen, zoals verslaafden en gevangenen. Daar kunnen wij hier in Nederland echt nog heel veel van leren. So nos ta kere ku enseñansa bo tin wak manera un restaurant, bo ta drenta i bo ta haya un menu i bo por skohe diferente soorto di kursonan ku bo ke deseá. Na Aruba den e momento aki nos ta hopi limitá na esei, anto pa kual motibu nos ke bai amplia esei kompletamente. Nos ke traha mas pa yega tambe, yuda e pais yega tambe na un kennis-ekonomia na unda ku tur persona ta hopi zelfstandig i zelfredzaam den nan bida diario pa mehorá nan bida pero tambe mehorá e posibilidat riba merkado laboral tambe. Ke men esei nos ta trahando, p'esei nos ta e siman aki. Nos a bishitá barios i ayera nos a duna un presentashon na tur volksuniversiteitnan di Hulanda. Nan a keda hopi impreshoná i mi ta kere hopi biaha nos ta bin kinan pa nos siña di e sistema hulandes, pero mi ta kere manera nan a bisa kaba i manera direktor bisa bo kaba, nan intenshon ta pa nan bai siña di nos awor kon riba sierto areanan di enseñansa pa adulto nos ta trahando pa kon nos ta trahando i kon nan por kopia nos sistema, pero tambe tin sierto kursonan ku nos por duna entre otro online, pero via Aruba na Hulanda. Ja, los van de doelgroepen, hè, waar we veel van kunnen leren, zie ik dat de Volksuniversiteit Aruba met veel andere partners samenwerkt. Bedrijven en natuurlijk ook stakeholders. Veel toerisme op Aruba, maar de draai om echt naar een kenniseconomie te willen gaan, dat spreekt ons enorm aan. Daar kunnen we echt veel van leren. A lo largo nos lo bira un skol mes tambe. E lo bai yama e nomber ta Volksuniversiteit Aruba, George van Putten, na honor di meneer Van Putten ku a brinda masha hopi muchanan oportunidatnan ora ku nan a drop out pa kaba nan skolnan anochi, pero nos ke hasié tambe den dia i anochi, por ta hasta merdia, ku tur persona ku pa un motibu no por sigui un of mas kurso ta haya oportunidat tanto físikamente bo ta bai ta presente pero nos ta bai pensa tambe online pa wak kon nos ta reach tur hende i tambe por ehèmpel hasi uso di e sentro di barionan na Aruba sierto edifisionan gubernamental kisas esei nos tin bai wak ainda kon nos por logra esei ku nos por usa nan i asina ki e personanan ta bin no tin kurso lo bai ta gratis i e preisnan manera semper nos ta brinda hopi rendabel nos ta un organisashon ku ainda no ta hayando supsidio te men nos ta drai lokual drenta di komunidat esei nos ta inverti bek den komunidat pasobra nos ta kere ku e ser humano pa nos ta hopi sentral hopi importante i na unda ku nos kier kambia e kalidat di bida di hopi arubiano aki na Aruba atraves di enseñansa pa adulto.